Hah? Oke, siap. Isi, isi. Isi. Sing, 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 boyong. Bos, itu gedé. Bisa? Hah? Geruduk. Digeruduk dengan bapaknya. Oh, ada. Isi. Mesum. Mesum. Awal pada bocor, awal. Terus, bisa kan, bisa? Duduk dan bapaknya duduk. Mesum. Oh, iya. Baca dah, baca. Baca dah. Ini. Jangan, Jen. Pak, pak, pak. Barang, ya. Pak, pak. Terasa, nih. Pak, pak. Barang aja nasi. Onen, barang kan. Onen. Mesum. Onen. Mesum. Ini muda. Aku bilang nih, enggak ada, enggak. Sol, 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 sol. Enggak, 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 enggak. Sol, enggak. Duduk. Kamu, kamu. Barang aja. Mesum. Apa? Mas. Model. Oyong, oyong. Oyong. Mesum. Bin, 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 bukan dong intel, bukan bin, bin. Pum, pum, pum. Ada yang coba. Wah, wah. Kuning kena, tapi jangan jet. Son, ayo. Barang aja. Siap, siap. Wah. Model. Siap, siap. Mesum. Aduh, iya. Model. Pas, ya. Oh, dapat. Model. Iya. Hebat. Boleh, boleh. Seorang. Top, luar biasa. Niki abian basi sambil. Mana, Jo? Oh, abian semang. Abian kapas. Nih ada upah. Tepuk tangan buat penabuh tiang luar biasa, pengayah saking Abian Basi, Gianyar. Hebat. Setiap muni kan mau balik. Nah, kalau dia mau termasuk rame, ini paling rame, kocok kan, lu. Surak-surak. Woi, woi. Belanda yang main pemaling. Bukan kalah kan dia. Takon dia baru bilang ke Calonarang, sing bani ngenang Calonarang karena lepok jalan. Kerauhan sepeda motor. Makanya bahaya punya rame karena jadi semua pemangan punapi kabar semua lidah sareng sami becik. Ayo sing semangat punapi kabar sareng sami becik. Ayo bisa, Mas. Ayo, ayo, Mas. Yakti, kan nembe ngaturang ayah prasida mangkin masadu ajeng ring semeton titiang sareng sami panjak terus sakti dalem uripan riki ring jagat Samplangan titiang wantah utusan saking Senator Dwi ini Bapak Wayan Tagel Winardi. Tepuk tangan untuk semeton titiang sareng sami. Aku wénten. Wénten, napi niki ordan? Ampun, ampun rauh. Bang Ade, jak mujur aku. Tahu di balik sih. Ah. Eh, bro. Isi, isi, bison, iya, lu, bro. Nuling suwun. Eh, bro. Berapa, Bli? Bli. Kabarang? Coba. Kabarang? Kalau sering kuliah gitu kan? Enggak. Hah? Kabarang? Oh, kita sih. Ah, kabarang deh. Ini gambar. Yuk. Sudah, Ardi. Dua tim bacaan kapan? Eh, jangan, Bang. Abian basi. Nih. Hah? Tim bacaan kapan? Abian basi. Oh. Abian basi raja kauh, abian basi pokok, abian basi napi. Anak tua ajak ngomong, bengong. Nah, mulu abian basi nih, kan? Abian basi ini liu. Gabungan abian basi. Gabungan. Di besi. Dia lah timpalin. Timpal. Bagus. Enggak, luang kapan? Luang kapan? Ah. Yang akui Anda anak-anak generasi. Nah. Generasi penerus. Luar biasa, punya kreasi, kreativitas. Menggambar lirik doang. Berliwatan. Liwatan enggak? Sama orang tua. Buat dekat sini, kan pada bersimpang, malah ini sing ngajian, ada. Udah, Jang. Ngigel, ya. Jangan bisa menghargai mereka. Mereka bisa aja menghargai saya. Timbal balik, harga menghargai, hormat menghormati. Pang sing salah pilih, begitu. Berarti nggak timpalé. Timpal. Igelin. Jangan takon sing cai. Oke. Cai main ke Sampalan. Samplané di Klungkung. Né adané samplangan. Man cai orang ijo. Di samplangan. Eh, anak. Itu bener. Bangsat ci wé. Jangan munyi dulu. Cai jelema bangsat. Betawang anak tua ngeledek. Oke. Arak, Bang. Oh, timpal. Timpal. Timpal beda kan? Timpal dulu. Sing ada matimpal. Ya, ini mas, kan timpal cai. Bener, ya, cing lah timpal, ya. Bener. Ya, itu matimpal bulan ya. Ini ya, ini matimpal bulan gamelan. Gamelan. Kemarin gamelan. Ngigel. Ngigel. Jangan ada kau cai. Ngigel. Cai main ke samplangan. Hah? Dia ngajak. Ya, beda. Di mobil cangé. Kencang ada orang sekegongé nyemput cai. Pek. Lén bocil bareng di mobil cangé. Di muka ci ngoyong, menyakang batik. Gede-gede. Ané ngelah mobilé dori di garasi. Tuh, orang ibané, timpal. Hargaé timpalé. Cang menghitung hargaé. Oh. Anak-anak muda, anak generasi luar biasa, tamatan akhir atau kokar, isi, jangan tersinggung. Perbedaan Anda dengan saya jauh berbeda. Dan mungkin aing tabuh. Hah? Né jelema tua sing taén ngigel. Né soléh-soléh, ada pragina soléh, ada magamel sing ngigel. Sing ngigel? Pragina apa pas sing ngigel? Sing ada ngigel? Hah? Cang ping kuda apa ngigel kaya, mai. Di Sampalan. Di Sampalan. Di Selampangan. Ngaku sai ngigel mai orang tongos pelih. Mana pelih cai orang. Hah? Dong orang gitu. Oh, bilang saya. Bilang itu di perusahaan Samprangan Blok aja tuh. Apa sih sponsoran? Hah? Bentul, jarum, makanan kayak. Bentul itu nu hidup kan jelema ni. Maksudnya kan bentul? Ya mah karyawan bentul lo. Ya ngargo nih ada. Ya mau belinya dewa ya. Ampun, ampun. Hah? Oh, lucu. Cai. Nu bentul kan, Pak Bentul kan hidup kan? Ore nak ngargo. Hah? Nih, Pedro main ngayah, lek-lek, udah saya boleh. Nggak boleh lingsir. Nggak boleh lingsir. Ore, ore. Jangan berbicara apa adanya. Nggak boleh. Apa yang dia lakukan, apa yang dia ketahui, itu yang saya utarakan. Apa salahnya saya? Kalau salah, silakan Anda mengoreksi. Yes. Oh, Pak Bentulnya timpal berarti. Nyaro tuh. Oh, niki bantunya. Beda luar biasa. Oh, kan bisa menghargai. Kéngkén tabuh, kéngkén mana tabuh. Yang cai, ada tabuh itu. Udah, maksudnya? Kalau orang-orang blak, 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 blak. Woi, Nasarudin. Terkena bangsat. Ada tuh gambar apa? Oh, berarti Pak Bentul lo timpal. Di, mau pindah. Oh, karena makanya di Bentul, akhirnya Bentul. Bentul ngaturang. Hah? Anu Bentul, cara jani, Bu, nya ngaturang. Pak Tagal. Tagal? Ah. Cara Bro. Pemirsa sareng sami, sareng wénten nonton mau mangkin. Wih, sangkaning I Wayan. Wayan ya? Wayan. Arti Wayan, Bapak Wayan sekenang ngomong Wayan, Wayan. I Tagal Winarto ngaturang niki. Hah? Janten I Tagal ngaturang titiang sing ten ngigel. Dadi jurangan. Oh, gitu. Oh iya, sing ada Pak Tagal, sing ngigel. Sing ngigel. Oh. Ada mah PKB ke. Oke. PKB dia cang mah ati bana cepok, cang undang. Oh, iya undang. Yén sing? Yén sing, sing begitu. Oh, berarti saya tinggal di daerah ini sama. Biasa. Oh. Masyarakat Samprangan masih menunggu penampilan seorang legend. Ada. Wis kan sing itu sing rame nak kembali. Kuda ada karya, kuda karya. Oh. Cang liwat, kangen nang kancen, amanah ini. Oh, oh. Busana, makejang, putih kuning. Hah? Ada yang cang anak Malaysia, Bener? Ada yang cang Flora. Hah? Tahu, tahu, Yaji, gitu. Yaji. Aryo. Oh. Tumben. Atur-aturané tanggal, tanggal masih léjané pang maan ngayah. Mula penggemar yuk. Hah? Mula penggemar. Penggemar, jangankan samplangan. Marogan seret. Hah? Tongos, tongos pepayas. Ih, soalnya ibu-ibu foto, foto, foto. Tuh, kenyataan. Kenyataan. Itu foto, makanya pada ngabang kopi, ngabang kopi. Ada video kan Pedro foto. Iya. Cang di bucu sing ada ngerunguan. Ya. Karena cicing rabies. Ya mau bagi rabies sih. Sing gitu. Ada cang heran kan gitu. Sebenarnya bakulan bersakti. Ci kan berdua nyén sing nawang. Ada bisa liu cewek-cewek pok aja begitu. Jadi jujur jawab, mumpung ada orang ngayah di samplangan. Sabukan Bangli ini kan apa main? Enggak. Ah, sing. Ayah, lu munafik, jangan munafik. Ada bisa kok, jegég-jegég aja foto. Nah, engkén dulu. Nggih. Kita ngelah, lagi bekel ngelah. Bener apa pemikiran Anda, pribadi Anda? Iya, nah, logika aja nih. Logika. Yén cang aja ci masanding. Bener. Tadi sing cang aja udah ada keriput, kena aja foto. Keriput? Men? Masih tetap kental orang samplangan dengan orang legend. Nah, bedawang, ngelah ruang. Cang sing yang amun sesabukan, bener sing dengan kasur wali, jo orang sesabukan main, jo patungan Bangli lawan Gianyar. Mungkin aing Bangli ngapa sesabukan, yang pun bisa ku Gianyar. Mati. Hanya cuma bukan sesabukan. Hah? Omongané makada. Omongané gimana? Engkén, mara cangkan itu kan enggak. Itu kan, cewek-cewek kan, peka, peka. Lu masih hidup. Tadi lu. Cewek bangsat gue. Artinya makelo sing dén tepuk lu. Makelo, udah tahu udah sing ayah. Kangen lah. Kangen memang. Oh, yén sing udah abus sabukan kan sing. Ah. Eh? Cicing, boy. Sing aku tak diajak. Hah? Cicing. Hah? Nah, cuma. Hah? Cicing orang jangan bersesabukan. Yang mulut diajak nak bumi tengah sebelah. Jangan nama. Ini sing nama guru dalam keuripan tengah. Dalam keuripan ngomong. Lu nggak mau salah soleh, nah ini mau salah soleh. Hah? Tapi nanti tuh jalan aku, wénten sana ngarepan puniki. Tidak bisa orang mau sesabukan. Keadaan ini. Cucuné Mangku Tejo. Lihat Bangli ni, sing karuan, Lén. Cang mai udah momolos, ngayah, pang ketemu ke nyamuk rai jabat ibu si penemat bulan di cang, dikiring samplangan. Jangan ngomong sesabukan. Cang sangkal nyapa, kan cewek-cewek itu ada apa? Enggak. Saya biar tua, tapi umur bermodalkan satu. Itulah paling kajak bangsat itu. Masalahnya satu huruf P itu kan sih ngerti? P. Kan buat cewek. Kan cewek. Oh, Bangli main, jangan Bangli sih, kok Bangli itu. Iya. Ada cewek di sebelah, cewek tiga. P. Ben ngajanang di pura. P. P. Cewek sing maan tabrak motor payu. Sing begitu cara. Awal. Ye, cara bukti, bukti kenyataan malu. Bener dong aneh. Bener. Aneh ngicen beda. Bener, ibu-ibu jegég punya. Ah, kalau cang orang, makanya kita sebagai laki-laki ada manusia, saya pun juga manusia. Pemikiran Anda berbeda dengan orang tua. Saya berani mendekati cewek. P itu ini. Bermodalkan P. P? Angkala cewek dekat. Ah. Pendekatan lebih awal. Amun sing dekat, aku kebangun bener. Oke. Udah cai, nyampleng di bucu. Sing ada ngurungan. Dia mau penyakit rabies. Oh, pendekatan. Pendekatan. Yang suba cewek samplangan ya pendekatan. Apalagi di masih single. Cewek. Benar. Pendekatan, kalau sudah dekat, kita pasti LDR, LDR. Kalau berkenal, kita tembak dengan P. Apa tuh? Harus pacaran. Itu main-main nak kayak anak tua. Oh, pacaran. Pacaran. Yang suba nyak pacaran ceweknya kan? Iya, suba pacaran cinta sama cinta, Bangli lawan samplangan. Hah? Tembak dengan P. Apa tuh? Pada Cinang main ke samplangan. Dia jak juang biasa, tu nak nggo celeng, nak keberatan. Oh, pada pinang. Pada pinang. Yang suba nyak pada pinang cewek. Dua per pada pinang. Hah? Tembak dengan P. Apa tuh? Perkawinan. Kedekatan perkawinan, angkala negak, ada penyajian. Itulah merupakan wujud perkawinan. Oke. Oh, iya, kan anten nak jaga gini, jaga. Tembak dengan P. Iya. Perkosa. Samplangan menang aja. Awak menang aja, itu menang aja perkosa ngawak. Ngawag dini nak konyang duang-duang mara kedék, mara ramah kadén belog-belog. Ngawag paling jumah sini ngayah di Bangli. Ini ngomong perkosa nak gumi hukum, gumi taat, gumi tertib. Ini zaman jani nak luh perkosa. Wah, kalingan raga rakyat jenderal boleh hukum. Wah, ini kan perkosa, ini perkosa, cuman polisi. Yang mau ci berurusan dengan polisi, tembak dengan P. Penjara. Penjara ci ngoyong, asal beli penjara dong orang hidup lu. Makan sing nyak, tidur sing nyak, ngereres. Asal beli penjara ngereres, tembak dengan P. Pengabénan. Nih, beli gajur ada yang pasti. Ujung, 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 ujung. Macet sablang, ujung, ujung, ujung. Eh, pasukan Pak betul, ujung, ujung, ujung. Bénten apa niki, Pak? Macet, bénten pengabénan. Sira mati, IP. Pétruk. Wuh. Apa pertama? Nggih. Pas. Pak. Uli silib, tumén ngayah. Pura Dalem Kuripan. Sué ring titiang rada bluduk, riki nembé mangkin, di blok ngidang ngamatiang, riki wayah. Oke. Pengabénan. Cek dasar sini. Pas. Artinya puas. Puas. Lo ada nasi kotak, lo amat nah. Ben? Icang, lo beberang diancam itu nasi. Menang, cai. Sombong anak generasi kepuasan Anda. Saya tahu di depan publik, di bidang macam-macam. Cang sing keberatan, kemenangan Anda di mata publik bagi saya. Sama takon cincai. Cai, jacang beda. Bidang, cai ngenak dua. Sing. Yén cang jelema tua ngaé cai molah cang ilang. Ujang keras. Tergantung araké. Oh, Tom, né pengayah momor, nak di usaha udah ilen-ilen, yang dua kan udah pernah gini-gini bangkrut pun. Ini aku nih. Awak pada bisa kopi, kopi kan tunas, ada arak konyang tunas. Beli tuh. Itu beli, dia menang, dia menang ya. Program jalanan. Awak mah udah ngoyong, cai ini udah gamelan deh, ada. Bahasanya panas ngajak panas, bahasa ada kopi, kopi. Bahasa panas, otak dingin. Oh, kopi, kopi kan tunas. Tunas kopi dulu, tunas arak. Itu kayak tuang ini. Jadi sini caranya. Jangan jelema tua, hah? Banyak penampilan fit menghibur masyarakat itu dane. Hah? Ingat aja, hah? Banyak seger bayu ini. Satu lawan satu bangun. Oh, akhirnya kopi campur, bener. Kopi campur arak. Hah? Satu-satu deh. Satu-satu, satu sloki tuh. Oh, satu cangkir kopi, hah? Satu sloki arak. Man? Satu cangkir kopi. Hah? Satu? Satu botol arak. Oh, nyak lo bayarnya? Nguang-nguang. Berarti sih punya, berarti sih. Mana aja beli baru di sidang tuh. Aduh, ini mau bangsat. Ya, kadang petawang kita tinggal. Hah? Ya, terus numpal kali ya. Enak banget. Kamu kan bagaimana? Ampura kan, pemerintah sama kami, kita kan cuma munafik, ada manusia dalam dapur. Punika wantah titiang anggén ukuran. Anak generasi boleh minum, tapi pakai ukuran. Jangan berlebihan. Kalau berlebihan, hancurlah bumi Sampang. Nah, tuh paling penting. Artinya jangan sampai mengecewakan desa. Benar. Mengayakan jelek desa. Kuliah pribadi. Benar. Menyangkut kulitnya tuh. Di Samprangan. Aduh, Cang. Cang itu, besok itu di Bangli, jelek bumi Bangli ini, langsung melencang, tapi bisa kita menghindari bagaimana pakai ukuran. Ya, kalau sudah kita nikmati sederhananya, perlu kuat, beres, selesaikanlah di tempat ini. Nah, itu paling cocok. Oh, benar ya. Jadi ini nah. Di Bali dong. Raga wong parekan ada di. Benar? Benar di Ruang Agung. Hah? Ndak di Ruang Agung. Jadi orin cang kéngkén parekan cang apa cia lu kamu apa cang? Cang kadang buri. Oke, tuh. Di Bali tuh. Di Bali. Wéh, wéh. Bali. Kesiap cang bal. Ada, ada. Kak. Né mara seken ci perwadan ci, pergina lawas kéto ci. Nah, nggih. Kalah ci, jak cang kalah. Maksudnya? Jemputannya luar biasa. Maksudnya? Biasanya artis luar negeri, artis Jakarta, jemput paling sing minimal Innova. Innova. Alphard. Bener. Ferrari kalah lawan jemput Kak Pedro. Pedro apa nyebut? Ambulan. Cicing, wéh. Kan orang cicing, cucuné orang cicing. Dia ngeleng-ngeleng sih. Ambulan. Wing, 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 sing ada nang bani mana tak lewat, Cak. Bener. Begitu jawab kremasi gitu. Ngomong lanet. Nu, saja udah berprestasi, nu ngadep kantor wali. Bener. Sing cang. Bener. Yang panjang di Bali, gua di karuan. Anda dan Anda pun saja bisa menentukan hidup mati saya dan kamu. Wis. Tolong pikirkan dengan hati baik-baik. Benar kan udah dua bulan. Jadi kini cai ini. Oh gitu. Oh, sing bareng cang ngomong dia. Cang. Oh gitu. Sing tawang cai ini kayak kena lu. Oh benar. Rago. Ayo sini. Berarti rago kalau Sama dah tuh aku. Nah, nah, nah. Ayo kan ini. Nah. Ayo, lagi. Nah, komik sih ya. Cepet dong. Ibané orang betul betul itu kan iya. Ceng cang cang tung itu dia pikir cang mesti ngedek takah tuh baru. Lah murah agak ini sih mudah ya. Mulai itu. Artinya jaga stamina. Semangat. Bisa dekah ya. Dekah. Aduh. Nih. Aku aja mau dekah kok. Kan bolongannya. Hah? Jangan orang Cipete aja cilik dunia mesti ngebuk tangkah, sing sakit tangkah sih jadi tuh. Eh, jelema ci. Hah? Cang. Cang jelema mancingin. Lho, weh. Hah? Ngawang-ngawang ati nani ngomong. Maksudnya? Wah. Eh, dia ci ngawang-ngawang, betul nah. Nyén ci. Ih, Baci nang do ngenal, Bro. Punya ya nih. Sekan asli punya nyusup arahnya berarti nih. Nyén orang ci Pedro. Ci. Tolong ci, sing kena benci ngadep petan jelema. Ya, eh, gelang, gelang Gustin cine nyolek-nyolek bungut ci mang lek-lek petang lemah tawang. Oh, bungut cine colek-colek kok. Menci nyén. Hah? Nyén ci. Ai ci buta wancang Pedro, main besu nih bukan menain dua gong. Weh. Apa weh cang lah hadan weh. Pesu, Bu. Kangin Makau, Bu. Gelah Gustin cai ini dua gong gedé dirinya kan. Dua gong gedé, itu gedé kan ci main, Bro. Pesu. Aduh, kono nih, Bu, nih. Awas tambah si cak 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 nas bona. Pedro, lebih pidan ci dari nak Gusti, Bro. Weh, campah-campah sana. Cang Gustin cine, cang Gustin ci agung mekeruk dini tawang ci. Ijo ada nak Gusti. Kulon ci. Ijo ada nak Gusti. Aing aing. Aing aing. Kalau mulu-mulu macam ni, main, Bro. Pakengken bener. Hah? Pakengken. Aduh. Ada sing nyaman ci Pedro dini. Gelah Gustin cine, gelah cine awas tak buka cak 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 nas bocah. Aing mabat ci mar punya bodoh lagi nyacak, kadang pas ajak serut cak peleng ci nya. Ih, kadang ci kayu cang lagi serut ci. Mana aja awak belapuk begitu. Man nyén ci, mana orang ban ci ya? Hah? Nyén ci. Aduh, nyén ci, nyén bentar nyén. Pesuan nih boleh nyén, nyén saja tuh ditu gelar-gelar selat tembok. Weh. Nih, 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 nih. Aku kencang keris pulau Subona. Bangke nas boja nih, nah, awas, awas nas boya ini baru. Boya ini baru. Asal mau pedih nih. Asal mau pedih punya bahaya. Awas nas bona. Nyén ci. Hah? Hah? Bangke nas boja nih, nah. Bangke. Awas. Eh, kalau jago, ah. Sané Pétruk bolon. Setelné bangké sisi ini. Ampura, nak, ampura galak-galak kénten. Ten dados galak-galak kénten. Mangkin negara hukum. Menang, menang. Silakan, Bos. Ten silakan. Ten dados, Bos. Ampun, coba silakan, Bos. Ten pang ten emosi, aduh. Ten dados ten mapalihan kéné. Bahaya niki. Ten dados. Kan kénkén hitung ini. Tadi lungsur kali. Tongos gelisah. Terus lungsur tuh. Tapi keris niki ampun gisiang, nika keris napi gisiang atuh oleh di beten. Tadi dong si megol-egolan gitu. Ayo, ayo, sing dadi. Makasih, sing dadi macam-macam. Sing dadi macam-macam. Ayo, ayo, ayo. Eh, asli tua-tua Belanda gitu. Ayo, tua sing ngalih tongos mengkeb. Milih deh bajang-bajang. Wah, pemikir bangko, alih ada tua-tua deh gitu. Cek, wah, cek. Ini ada, begini sih. Wah, so, so, so. Ajar aku. Ini orang ci mikir bangke. Kak. Jaga orang cisan. Ada yang ci nyoto, ulung malu bungsil, polone bangke. Bisa punyan poh malu non. Sekan deh. Demen deh. Pak, pak, pak. Ya tahu. Demen jas sekan. Ini di Samplangan bumi apa kadén ci ini? Bumi apa tuh? Duh, ci sing apa? Di antara kelurahan Samplangan hanya Samplangan yang dapat juara. Juara lebih? Di segala-galanya. Wah, luar biasa, tepuk tangan. Oh, Samplangan. Nyén ngidang makarya kéné sajaba bumi Samplangan né. Kénten. Ini di segala segi pemasukannya luar biasa. Bot batu kalah. Tapi Bot batu kalah. Adi curhat mai adi. Oh, artinya Bukit Batu sing ada nang upah makanya mai ngigel itu. Tapi luar biasa. Bukit Batu sing ngidang makarya kéné. Teng ngidang. Teng, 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 ampunang, Bang. Ampunang. Ampunang keras-keras, asam uratnya kumat. Tang marang lo ada ling di Ampun. Jangan aku seranang-serendeng. Kadén tiang. Diajak mau melai-melai. Tadi kadén tiang Pétruk baru ampun. Kadén ci Pétruk, Cang. Nggih, Tang. Kadén tiang Pétruk. Nyaman ci ja Pétruk. Ari si Pak Bentul ini. Pak Bentul. Dot lakal melestarikan. Nggih, kénten dulu jelekan numun kerisé. Ber, atuh. Ija karo nambah céléng. Nang udah atuh ngunus keris. Ya. Kecerocok. Melang lagi masuk dalam. Kasar munyiné. Oh, anu, kasar, kasar. Sing tawang kan. Halusan ke. Oke. Lo belaju atuh orang ditolong atuh. Oh, tadi gitu. Ini jam. Sing tawang apa melang lagi. Woi. Goyang, goyang. Dia aja-aja gitu. Duh, aja-aja, buat, buat, buat. Mai tunu nih, itu. Bahasa Amdos sih, niki mriki, niki, niki punggung atuh nih. Baik, punggung. Lorin atuh nih, Maya. Anak kan kembali drama lansia. Drama reuni gini. Konden apa? Woi! Aduh, aduh. Nada gitu, nu nih, dia pergi nih, benda dua, saya baca, ada batinnya. Dia pindah ke Raja Pati. Weh! Wah, kasar. Jangan, malu, jangan, jangan, jangan. Aduh, aduh, aduh. Ondén. Ondén, becelep, pecel. Aduh, aduh, aduh. Bertahan nih, ngawak. Ah, sing masalah, sing masalah. Kasar-kasar, Cing. Nah, iya, iya, lah, seumuran. Kasar sih tadi. Aduh, Bang Alus. Aman sing ada alus, aman sing ada kasar, sing ada nepukin alus. Oh, gitu. Ati main-main. Aduh! Ada, ada. Lapang, pokok. Weh, aduh, aduh, dia halus-halusan gitu. Yang pirang aja di dadane Dewa Gusti di sana. Nah, agung-agung liu dini, nah, para dewa liu dini. Mau betul tak selesai kawan itu. Yang beli. Ah, yang beli. Beli. Ulian raos, Titiang parekan pelih, Kudéwa anggen titiang Gusti, nikain amongkén pelih parekané, amongkén pelih pada bawahan. Mari kita perbaiki demi sejajarnya menetralisir untuk Desa Sapta. Bisa nak tuh menjadi seorang pemimpin. Jak atu jak nyelapang ke desa anu keris kan petal kan aku. Tadi misi ngetok dhuwur jadi tuh. Kayak gedé atu gedé. Enggak, jangan cuma. Oh, nek umur aku udah patokan dia. Dia nek umur aku. Mau ke pura. Hah? Cai, jalan-jalan. Bener? Dia jemak, dia betalo, balik sih. Oke. Wah, kan aku nak jemak kok. Sing, lu jemak Ida Betara, apa hubungannya Betara ajak Citruk? Yén nyemak Betara. Ini nyemak Betara, ini kan calon Betara. Oh, calon Betara. Calon Déwa ya. Bedai. Dia mah di Déwa. Antosan dena. Dan, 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 dan. Dan ci bang umur amon cang cak seksek. Dan, dan, dan. Kan beda di tanah kalau. Dan ampunan ke aku enteng. Langsung kares weco bidine. Angkat cang idang ayam ai bikin sesuatu. Oke, dan. Makin kali 300 bulan, kali. Iya, iya, iya. Magenep atuh ubuh. Hotel, lele. Sing lagaé. Ada sing lagaé, besekan ubuh-ubuh. Bener, ngecek, yen cang kan biar tua, kasih kayu mikir kita, kayu mikir pila. Oh. Ti kado kamu teko, how many? Oh, bilang lagi. Bilang. Lebih. Karen semangat, tapi mana kampil. Deng, deng, ibu, nah. Nak ada kesibuk. Nak ada kesibuk. Ada sesengak. Nah, nah. Iya, benar. Amun sing ngang si paha sing kepateng peleng. Baca ada ono. Ini kan? Yang kena, yang kena, no. Amun sing ngang si paha sing kepateng peleng. Ada ono, yang kena, mana ngang si paha. Hah? Jengah berantaban. Yén sing dangin odor-odor. Lo main-main aja. Nah, istilah ya, bener, istilah. Oke. Boleh gitu, apa? Nah, gabung. Jadi kan kita nih. Hei. Oh. Nah, coba blank ya. Makasih, Rinda. Jadi tukang tumel dia mau bangsat. Ada lagi. Ayo, boleh, boleh, boleh. Mau dah, mau dah. Oh, ini mau pergaulan aman sing amah boleh bener. Benar, sing pelih ada nih jemputan di ambulan. Oyong, oyong, oyong. Bedik aja. Aduh, yang dot sehat kita minum. Aduh, mbak ini nggak marah. Wah. Minum. Saat juga mati nggak marah. Aduh, purun ngolol arah. Nah, merayu dan apa cek kamu ngawak molol. Dia orang ngomong sing dadi. Menapi. Mas sing dadi. Tapi ada. Ngilapin dah. Ini patuh nih. Patuh. Ini panjang. Yen nengel kan blok, blok, blok. Blok, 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 blok. Nama blok, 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 blok. Nyedot, nyedot. Yen ngilapin sing halus dah. Oh, bang halus ngilapin. Mangkin Agung sampun rauh riki, malih pidan pacang ngilapin. Sing dadi orang ngilapin. Aku dewa kan, ya? Agung kan dadi ngerasa gitu, raga sih. Oke, dah. Oh. Mangkin sapuniki, duaning sampun mangkin titiang kairing antuk para-para duwene, duaning karyan Cokor Dewa. Ampun umargi antar, sungkem, panjak, paningaya, mandak, dumadi. Pengayah. Inggih, wénten jani déréng. Déréng, pun pengayah, wénten. Ada pengayah konen. Iya, ada. Wénten. Oh, kandang istri, Pak, ada. Nah, Guru Agung, Pak Deno Agung paling wani dia ngayah. Nah, wénten, Bu. Wénten. Istri wénten, karyawan wénten. Makanya, kain, kain. Kawin, kawin. Ada. Oyong ini. Amram lah. Pang luung puri ini. Medang kemulan kengken. Yang si ada pengayah belang nagela bena pengayah. Pekna. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih. Belang, nah, nah. Nah. Demikian kan yang di belakang. Belum pedipal. Itu umur-umur saya gitu, lu masih bercanda-canda kayak gitu. Bunuh gitu. Ajar. Dia pengayah dulu. Iya, kena lagu nana. Pang lengkap, ada ini sing ada. Ada lanang, ada istri. Ya, wala sekan cara mungkin pekak-pekak kemarin sih, lo. Umur-umur motor masih kita bulan apa, bulan mendaftar ya, ragu mana. Iya. Ayo. Reraga pang nyidang masih kéto palatang tuuh. Pacang nyapa-nyapa dini gedé, pengenyu pang nyidang latang tuuh. Dia laku dulu. Adi malaib ya, cara nepukin uluk. Sing bani, Papa. Adi sing bani, Papa. Sing bani. Adi gitu. Adi sing bani, Pak. Ah? Adi sing bani, Pak. Sing bani. Ulian tumén ngaturang anyar tuli naé. Oke. Ada kulit pitbull lép kok. Kulit pitbull. Ini kan, Rai, tumén ngaturang ayah tuh. Baru pas tanggal putus nih ngaturang ayah belum. Karuan ini nyampe. Oh. Ini jegég-jegég pengajaran. Nek engkén si panas caci ngerayu kéné, yén kéné bajang-bajang pengayah tuh. Engkén. Yén ané kéné-kéné ngerayu do nyak né. Maksudnya sing nyak. Jaga wibawamu sebagai wanita. Karena kéngkén. Jangan mau dimurah-murahin. Adi, adi. Oh, harus tegak-tegak sama pemancangan nih. Wih, ané baju putih ini sidang. Tuh, bukan tumbang kucing sih. Asliné, asliné bukan tumbang. Ya adané nyén Bang Bawang, sing awang. Hai cewek, ini baju putih. Hai. Masih kita dah mulai kena kuluk timpal. Kau anca sing ngerti munyi jelema. Hai cewek, baju putih. Hai cowok. Ngelendong bukan kalau. Oh, munyi asli itu. Siapa namanya? Ah, nama aku. Ada tadi dulu cacingan apa tadi? Oyongan di mana tadi cacingan? Ini, ini. Nama lu tawang beli. Ini namanya? Raul. Ya? Raul. Raul. Oh, benar sih. Nah, ngawaknya orang Raul. Raul orangnya. Raul ngawak. Gue ada aslinya. Sing Rahul sing. Iya. Sumendro. Sumendro. Merah tuh. Ya. Ya, Sumendro. Ah, iya. Ai, adan petengnya kan? Ah. Adan petengnya. Ya, Ira. Ge Ira. Ya, adan lemahnya. Ah. Adan lemahnya. Adan lemahnya. Regu. Regu. Yang peteng nih, gaé nih, apa adané ngalih gaé. Bener. Oh. Tinggal ke kéné. Bener. Yang semang nih. Hah? Apa gaéné? Yang semang ah. Tadi nyewek. Buang. Ya. Ih, Raul loh, Bang. Nih tuh, Cang, nih nah. Ke Ciduak sih, Bil. Iya kan? Ada asli-asli, Bil. Cina kangwang, Cang. Cuman ini ada ngocok ulah bikul gitu. Kira Cang, ulah bikul, kamu ulah bikul. Sing perlu yang ubah bikul mau ketebat, sing. Gitu, yang lain bikul. Ah, ada asli ini model kayak Ira. Ah, kayak Ira sianida. Oh, sian. Mulai terus gini-gini. Ya, ngalah. Kayaknya bukan orang sianida nih. Kayak Ira sianida. Umur mau kelihatan gitu. Ih, mesti nyelep gitu. Sing, nak seken nih, jelema ayah apa jelema cacingan nih? Gitu. Nah, ini tak lah. Oh, lah. Oh, lah ya, lah, lah, lah. Nah, tumben nih, ah, ya, jangan dipegang. Di, Bu, sarung cek umutnya. Tapi yang jelema kéné lah, sing engger. Ada gitu. Cak sing ramang yang dia lah, mana sama kita lah. Jangan. Lah. Ah, jangan. Nanti kita munyinya mulai kita. Oh, ini dua bisa bantu abang mumi. Bos, kuping ci bisa. Sekamlah gigit ci. Serba salah nih nyuang cerita gini gitu. Ah, mending Ira ini nih. Ada. Siapa namanya gitu? Ah. Aku sini, kamu ketakon masa gitu, kamu ketakon, tumben kamu ketemu aku gitu, kamu ketakon. Itu namanya siapa? Namanya Ayu. Ayu Nyet. Ayu Centil. Oh, Ayu Centil. Iya. Ini cara lemu ulinan sing gitu. Kok gitu sih? Oh, gitu. Aku sih naik. Oh, hai cewek. Hai cowok. Bapakmu tukang ojek online ya? Bapakku mati. Kita masuk ke lo, dia kan tak ngerayu. Ngerayu, ngerayu. Kok tahu? Oh. Tahu. Oh. Gitu, tahu. Pokoknya apa orang kok tahu gitu. Kok tahu? Hai cewek. Kok tahu? Komen. Komen. Buat tangan ngebejak nyonyo. Ah, jangan gitu. Ya, ulang, ulang, ulang. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Ih, karena kau bisa men-COD-kan hatimu ke hatiku. Iya, yang ada. Hai, cewek. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Tabrakan di Batuangan. Wah, mati lah. Bapak saya mati. Bapak saya nu hidup cuma. Oh, nu hidup bapaknya. Oh, hidup bapaknya. Nu hidup. Udah lekad kéné apa baru-baru kéné? Maksudnya kéngkén orang beli. Yang biasanya ngelah keturunan kéné ada pelih. Kéngkén orang. Maksudnya? Pas motor ini pelih. Pas motornya. Karena pelih, pelih itu. Pelih. Ini bisa pelih. Karena kucit buang guling kéné dah. Tapi kéweh ini berat ngubuhné kéné. Adi berat. Adi mati nih kéweh. Adi mak, tinggal kremasi, gue langsung. Oh, benar. Oh. Biasanya sekolah kremasi kan mesti matenungan. Benar. Nunas baos. Wah, ada balian awaknya madekel. Benar. Wah, yang nak peka-peka mati. Tedun, peka. Aduh, nenek, nenek tedun. Oh. Wih, bawa. Nah. Dia aduh, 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 nenek tedun, nenek ungkul ke tedun nih. Ya nih, terus mati. Iya. Balian matekelan. Benar. Awaknya matato. Benar. Brek. Aduh, Cin, siapa kamu Eke? Hilang wibawa. Balian. Berarti suka ngubuhné gitu. Suka, ini gini. Aku baru gampang diubuh. Sing, nyanyi ubuh cak kéweh, Mas, eh. Ada kenapa? Bengah baju kasur. Sing lek-lek gini. Saya ngoyong. Nah, mulai datang mulai saya ngoyong-ngoyong ya. Cang rayu, Mas, eh. Rayu, rayu. Hai, cewek. Cowok. Bapak kamu dagang mainan ya? Kok tahu? Ya, karena kamu telah mengongek-ongekkan hatiku. Kan ya? Hai, cewek. Hai, cewek. Bapak kamu dagang mainan ya? Kok tahu? Ya, karena lato-latonya kamu bawa. Dia bunyi. Siapa lato-lato? Sing. Lato-lato. Sing apa? Kenapa tuh? Pentol bakso. Baru pentol bakso mesti sosis. Sudah mategul tadi. Tapi oh, oh, kamu benar. Oh, ini mategul, kamunya mategul juga, kamunya. Enggak. Kok itu? Masuk-suk. Oh, masuk. Adi yang nganyangan, cacing gelang nengah ayo ngomong. Adi yang udah mendesah ya. Oh, mategul ya. Oh, mategul. Pantes. Iya. Yang mana-mana cing urine ngatin dia ngencah. Hah? Ulas. Tuh di dori ngoyong. Adi. Biasanya nak ngatin nggak ngencah. Hah? Kan di muka ngoyong. Bener. Eh, di dori ngoyong. Nih, yang di dori bahaya nih. Adi. Maksudnya kayak gitu? Tegul kori. Oh, kori lah, kori. Bahaya, bro. Ada cak hujan lokal, bro. Yang ngencah muka sentrit, ngancam bukan. Bahaya kena kori ya, bro. Lato-lato. Oh. Langsung kenal. Benar, gimana kalian tali kupas? Dong, mau nyinegol, bro. Ya. Wow. Ya, ya. Dia ngajak sing wedok. Iki cucune Bentul. Hah? Ini Bentul sebenarnya. Ada cewek di situ. Wénten. Ini, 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 ini. Ini sing orang-orang ada cewek. Wénten cewek ini dua uling di. Oh iya, ada Kak Ucil di sini. Ada Kak Ucil. Ucil. Niki cewek uling Bukit Batu niki. Bukit Batu. Sing ada cewek kene. Wénten I Ranat lah cucu. Sing yang cucu I Ranat padahal putus. Ini cantik nih. Iya. Iya. Ajin bos renang sendengan, nu masih ninggal anak cantik. Cantik lah, hilang asam sumpah. Sama, anak kan balik kakek Sugiono. Terus, terus. Mudah-mudahan ya, punya kakek Sugiono. Kok isine lipat keto kikilnya? Iya. Kan gitu. Karena telah lama aku menunggu kedatanganmu. Sing drama sahur. Tawang kan yang begending tuh. Iya. Mau ngaji Rhoma Irama. Sing siko. Telah lama aku menunggu kedatanganmu. Sing kita nyautin karena ada lagu ini sih boleh lekat. Datanglah. Kutunggu-tunggu kedatanganmu. Di Bukit Batu. Kemudian ditunggu. Bubu. Ini mau beli, beli, Bang. Bas. Beli. Eh, mak beli ya. Yo, mau beli. Oh. Aduh, oh, aduh, oh, aduh. Kakek Sugiono. Ini lap nih. Oh, iya, iya, iya. Sekarang lagi akad mulu. Dan bicara saya Bruno. Jani sing. Ah, jani sing. Sing Bruno. Dia mau buka. Kenapa? Yang cang kemarin mau buka. Oh, iya, nih, iya. Nih, biar jenengan tuh mau buka. Apa, apa? Buat ada yang guru, udah biasa. Oh, bayarin ayo SPP dong. Ada di cara yang kampus gitu. Yén né juang cang bisa mati mejek-jek cang. Adi yang insah ke cang. Kena dong. Tungkul sandang sendeng ke cang insah ke cang. Sing engkén, yang penting. La, la, la. Gedé Lobi Latul, ya. Lobi Latul. Iseng bernama. Cang né lah, Kak. Cang sing nama. Bidadari turun ke bumi yang menawan hati. Kaset né mau melinggih. Oh iya, kaset sih. Mau melinggih kaset. Itu melinggih. Ingin ku belai, lai, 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 rambut. Ini misi kuncin itu kan. Bunyi kecek. Oh, gitu. Oh, gitu. Ingin ku kecup, aku kecup, kecup pipimu. Ingin ku kecup, aku kecup, kecup. Cucu nih, cucu. Kak Ucil. Ada nafsu gitu. Mula sekan-sekan kakek. Mula sekan kakek Sugiono. Inget, dadong jumah inget. Sing tak main baru, weh, kunci motornya dadong, apa yang ke jalan, mulai ke Bukit Batu, nyet. Adi bisa terus gini. Karena nahan. Mantuni, mantuni lagi lep aja. Maaf, karasané. Maaf, kan, lo. Maaf, ya. Maaf, kan. Kekek. Karena seranang serendeng. Oh, artinya kemarin tuh sing magelut ulian nafsu sing. Betul. Ulian saking bah, makanya gelut. Lagi siangan. Sing gelut tuh bisa bah, kan. Jadi, Ci, ngelah gaé jak dua. Oh, gaé. Oke, nyanan bes suci magaé. Nggih. Mari ya, ajak ngayah ke puri nah. Aduh, kan sareng magaé. Bareng. Kan sareng. Sing idang. Ada kan? Pentil, pentil, pentil. Apa pentil? Apa pentil? Limo nih, limo. Yang melisah, ya pentil banyak bangun. Oh. Jak, jak kacangnya. Ayo, ayo, ayo. Ayu, ayu denang, adi gadang besar, jane lekaje. Cumtang adi, cumtang, cumting. Ayu, Gede, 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 gede. Mara orang belah bayu pakai nyaut nyangkol ke jani ngerejek lu. Mara ke sauk kan. Engken. Engken menit dan sih. Anggap kan nying ngempu nak bengi. Benar nying mah ngempu ben. Sing tawang yang. Canya sebenarnya. Ada gitu. Nyanan pungkat ini nyanan. Si kengken apa? Patuh jemputannya sampai. Ayo. Aku. Aku. Aku, aku. Gong, gong lingsir nih. Gong lingsir. Ada Agung Sugiono nih. Gong, Kak, gong, Kak. Terus? Ayu centil. Ayu centil. Iya. Tanya, Ayu centong. Sing, ya. Hah? Ya, iya. Udah gitu. Udah saling lunas grup, ngomong kayak gini. Kakek di mana rumahnya? Rumahnya dekat dari sini loh. Ais juga, tapi bukan. Lu ada belambangan kosong di sini. Dari kampung nih, gini-gini. Rumahnya aku di sebelah loh. Di sebelah. Oh, di sebelah. Mampir. Oh. Malam-malam, malam-malam jangan mampir. Oh, sekarang sih tadi malam-malam. Takut loh, takut. Ada yang takut ya? Kenapa? Ya, kamu bisa bunting nanti. Marah mentih. Iya, kalau aku bunting, kakeknya batu. Ada bunting, bunting, beling. Di masjid kan. Saya geger, ya ini juang, iya liu nyi manuntung. Ada di mana? Di amplop, apa namanya, pas nganten. Pas nganten, man. Pas, man. Oh. Pas, man. Kedua, ben, man. Ada ben, man. Pas mabenan. Pada Cina abang. Ini nak lah perusahaan lele nih. Karena Cina. Nah. Pengayah. Wah, nomor dua. Nyetnya aja kakek. Amun lakar ngayah, gitu. Ah. Bongan Mas Pica. Sing, gimana mau ya, nak masih mintel-mintel? Ini muania nih. Tuh, gimana? Seret, pokoknya. Gimana sih? Cemburu, Ci. Sepon tuh, Kak, sepon. Cemburu, Ci. Terus, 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 terus. Aja cemburu gitu. Ini setelan ajak cucun cat teflon. Eh, Kak, cucu ngalih gaé. Teflon ba ajak-ajak ngalih gaé né. Oh, nak nabung teflon. Kakiné sing ajak, ayo ajak. Tuh, nih, kayak nak teflon. Bener ya, nanti. Teflon nak ngigel calonarang, kan? Yang kakiné ajak gabung, nyak kan dadi baké-bakéan. Ada dadi baké-bakéan. Itu bakéan. Yang udah dadi patih, kan? Kayaknya ada patih ngejengklok aja. Aduh. Aduh, Patih Sugiono nih. Eh, ajak yang ke puri lah. Oké, Nan. Yang ke puri malu nah. Untung, kan? Pesu asam urat, eh. Becik-becik, kan? Nah, ya, iya, no, Puri Raharja. Alah, ada Puri Raharja. Puri raket tuh. Ini berapa parakan? Ini Dwagung di puri. Oh, kadén jauh Puri Raharja. Rajakarya, di Dwagung. Makanya ngayah méjak cang. Kéné, nah, eh. Oké. Hibur, baru nah. Ah, hibur, hibur. Kéné, kéné, kéné. Kéné, kéné. Apa? Ada ajak duo tuh. Dawet, dawet. Apa? Dawet. Ajak duo? Duet, ajak duo, duet. Duet. Ya, ajak duo. Oh, injak trio, trio. Trio, ajak empat. Kuartet. Ajak lima. Beceki. Ajak liu dong ini. Apa? Yén ajak liu, aben masal. Eh. Jadi apa? Jadi apa tuh? Undungné sudah-sudah, marah. Kesiap-kesiap. Cang tenar kok. Wah. Eh, eh. Undé menang kecoan. Karena diet ya. Eh, oh, 100 lebih. Apa pes? 100 lebih menang, apa pes tak? Jadi nomor 14 tuh. Menang, sing ini menang, sih, dah. Ayo, gede, gede. Gede. Nih, saya main kocokan mau main pes ya. Ada gitu? Cang, main pesan. Oh, nih. Sekarang cang alihnya ke mana? Makan ini udah berjanji. Eh, nanti udah kasih uang kamu, jangan kamu main kocok-kocok ya. Kamu mau dikocok? Mau kocok? Ah! Mana Leona sebagai si Ono. Kocok. Nih, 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 nih. Ada yang, nih, misi dakap-dakap tuh. Oh, ada misi keluar tuh. Keluar, keluar. Oh, dakap, dakap. Keke, keke gendengnya. Aduh, aduh. Aduh, beli. Aduh, beli. Aduh, beli. Aduh, beli, guminé bagus gati. Sing lemah ping patangné masih ongkep. Yén masapa besi pelep-pelepan. Yén malala jajah ira berguna. Apa buin laguné galak-galak, yang memilih tidak hanya barang. Coba tawang laguné galak-galak. Besaré bercanda bawa-bawa. Bawa-bawa. Yang bujani bunguté ujung-ujung. Ujung-ujung. Celana. Idang cucu. Nanging beli dinilah asa jaga. Asa jaga. Karena covid sekarang terguna jaga. Yang desta terbaru jaga beli. Kata pingin, pasti bakal johan. Cempako. Cempako. Sida. Ada cempako kekeh juga. Cempako anggap cempako. Beli kal dadi tukiné tua. Mulai tuki kepunyaan. Munyi dong kéné. Kéngkén. Bangpok. Bangpok. Para tahu dong kéné, nah. Kéngkén. Ah, bung. Ada gitu. Bencong. Ah, kawan, ya. Masa ada tongké nawang bencong? Mana? Nah, cek, cek, cek. Ini. Nah. Itu yang gadis bisa tongké apa kalah? Sing mari. Ada. Kencang umpuné lengisé beda sih. Oh, nah berarti bunyi, bunyi. Berarti ya, Mas, rongké. Aku nggak jadi. Sing tadi. Nggak jadi, aku nggak. Bahaya. Sing, yang ini kéné sing nggak ngumpul. Ada gitu? Ini gitu. Iya, usah jangan larang mau jawab ya. Awak nih ngumpul. Tanang cek berdua laporan cuma ayo terus kuping. Ini, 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 ini. Wah, ini. Beli kel dadi tukang komponé. Saya tukang komponé, Li. Copokin, kecikin, ban spiritus. Apa nih, Li? Kengken dong. Apa nih, ini? Oh, senang. Oh, dia lampu. Oh, tuh, tuh, tuh. Ini lampu. Pendek, pendek, pendek. Ah, op, op. Ngudiang tuh pindah nih, ngudiang. Engkang, Dik, bingkang, Dik. Oh, bingkang. Sing kita nyemprot sama. Nah, bingkang. Oh, mara ngenah. Apa? Apa ngenah? Lawat pintil. Mara lawat pintil. Mulai tunas sing ngenah ngumpu, kéngkén mara ngenah lawat pintil. Yén tiang dadi ibunya beringin ané teka. Sing tunas, liu sedak rauh dan punya beringin tuh. Ganti lah. Iya. Punya biu, Bang. Oh, punya biu. Oh, punya beringin dah tengah. Oh, tengah. Belum boleh. Oh, nah. Yén tiang ada ini kan. Ada Surendro, ada Ade. Punya biu. Sap, sap, sap. Yén tiang dadi ibunya biu ané gadang. Beli kal dadi bojongné selem. Ini kan bojong. Ini bojongné, Li. Belaé bojong kepunyan biuné. Eh, apa nih, Kak? Cenik. Apa tuh? Apa, apa tuh, apa tuh? Biu nyi cenik, san. Maksudnya kéngkén? Biu selasih. Piran pin. Oh, cara di bojong. Aku, wih. Ayo, apa dalam dan tumi rasa ada. Masalahnya nyi mana ngantil soal pasti udah cang, oh, keluarga aja. Sing, sing. Oh, ya, malu Pak Klenting. Ya, Pak Klenting. Anaknya benar gitu. Itu Pak Klenting. Oh, Pak Klenting. Oh, ya, Pak Klenting. Nyi tadi punya beringin. Oke, oke. Pak Klenting, main Pak Klenting. Main, ting, ting, ting. Ayo, sih mau cara ngomong nanti. Nyanyi nih. Kan kayak apa dalam, dia apa dalam. Aku pingin. Nah, nah, nah. Aku ya. Nih, kalah lah ya, Bu. Jadi apa aku? Kan ada apa nih, kata aku? Nah. Tembok mataku, tembok mataku, satu biji. Tembok mataku, mataku, satu biji, 2000. Sebenarnya kamu kena, kamu mendengar takut. Artinya lanjutkan, lanjutkan. Lanjutkan. Nih, aku iki ngono. Lanjutkan. Tembok mataku. Kan begini kan, tembok mataku, satu biji, 2000. Benar. Artinya? Lanjutkan. Tembok mataku. Tembok mataku, satu biji, 2000. Artinya? Lah, artinya. Artinya. Artinya apa? Artinya. Aku ben artinya. Nggih. Batako besik mulut di 2000. Ada pedagang. Terus yang mau gandeng. Eh, ada cewek-cewek itu biasa. Sing 2000. Ah, biasa. Cang betua dah kayak doang. Biasa. Yang sing ning semeton yang beraya jabangnya di Samplangan. Nggih. Awak betua macam kemana kena cepeng. Aku suka, Rai. Ah, suka. Biasa. Sing 2000. Eh, bro. Biasa. Eh, tapi dia belum dapat tenggorokan loh. Gaya. Biasa, bro. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Sing juari. Apa sing juari? Beli dot lakar nelpon teken adi sing juari. Sing juari. Sing juari. Adi sing juari. Sing juari. Ambulan, ambulan, sedia, ambulan itu. Ambulan sedia. Kéngkén, kéngkén. Lama. Kéngkén. Kéngkén, dong. Kéngkén. Tadi kena. Kena, Rai. Kena, kena. Wah, tadi bener dicaplok, Bang. Jangan, Rai, gitu. Anak gua mau gendeng, lu dulu orang sing juara, sing jam sing ngamah pipi, gitu. Iya, ngamah. Kai, lu sing nyaplok itu. Iya, nyaplok. Engké dulu, ya. Jangan bermegendeng. Hah? Sing juari. Beda? Sing juari. Beda? Sing juari. Hah? Iya, makipek, ah. Hah? Cangkem. Beda kan ini? Tabrakan. Dalam lah itu. Eh, toleh nggak nih, toleh nggak nih? Oh, toleh, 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 toleh. Dan ini pokok, sing mungkin pipi ini sodet, gigit dia sing ada nu nang. Ngomong, cai. Sing, sing. driki. Nggih. Nyén sing jani ngetren gumi ceritane ini. Nggih. Memiliki sepeda motor tanpa gigi, apa namanya? Metik. Metik. Hah? Tanpa gigi. Tanpa gigi. Cewek-cewek. Hah? Aluh, teklek, seret, unger, idup, metik, nyén to. Nyén to. Nyén to. Cang. Nah, iya, ada nih, omah cang nih, omah cang nih. Nih, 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 nih. Sombong. Nah? Diajak Ida Dané karya dini. Amah, bro. Amah. Apa? Apa hari? Amah. Amah, nah. Amah. Amah. Cai amah. Cai nyablak begini, cai. Apa cai nyablak? Cang makeneh. Makeneh engkén. Né naluh ririh dua kadang. Dua engkén. Péh. Amah caplok. Tuni nawang adi makeneh-makeneh main neked pipiné kulitné neked nu dini. Oh, neked dini. Nah, amah, nah, makeneh. Jani amah. Hah? Cang lihat mani liwat main ke samplangan Pedro pantes amah di tiang. Hah? Sing tanya nah. Nah, men, lo, men, sumikal bani ngomong gitu. Di seandainya bani ngomong gitu. Nah, kata, di lampuné ngajanang aja nih ke dati. Adi apa? Nah, di keluar ngajanang aja di kuliah. Begitu kan? Amin. Kamu keluar nak itu itu. Itu kayak tuang lo. Maaf, laguné pengayah. Ah. Oh, begitu. Jani kéné nah. Kéngkén. Apin pengayah tiang jelema tua, lo tuang ono penuh pas parisesel dikena. Bener. Rintangan liwatan pejalan kaki tua. Apa sing diraosang? Bukan. Raosé yang penting, sing jaban kaku otak punya prinsip. Raosang yén tiang nak tua pelih orain, anak-anak generasi wajar memperbaiki orang tua. Nah. Anda jangan terlalu baku dengan pemikiran. Pesan-pesan terakhir tuh. Ah, serius. Eh, tidak, boy. Janganlah pesan-pesan terakhir. Mana suat Darmo Bencana? Seket saja soalnya pada rai. Artinya nih, pesan-pesan raga generasi berkolaborasi. Oke. Ah, sangkané jani presiden ngaturang ayah masa 2 jam. Ah, kalau raga ngayah kéné, aur mampura ring pamedek sareng sami titiang ayah puniki seka bondres titiang pantah. Wit sangkaning ayah-ayahan Pak Tagel Winata. Nah, Winata wénten. Titiang ngaturang ayah. Aduh. Kacunduk ring matimbang wirasa, makedu wirasa ring penonton. Roh niki titiang ngaturang ayah.